Näette. Siirrämme siihen. Pane aika etas. No, pane minust myötä. Tubli. Oot niin. Keera takaisin, vaat. Keera takaisin. Väga ilusti. Ei ytle, okei. Okay. Lähemme siitä, jää. Okei. Okay. Mine myötä selle, sõita myötä. Ootame, no okei. Okay. Ja teised õppivad. Aga meil on juba selge. Oota, oota natukene. Oota, sa sõidad kiiremini. Sa oled natukene liiga kiirem temast. Ta sõidab nii aegselt, et sa ei saagi muidu. Nii, nüüd lähme. Mine ees, sa tead küll. Siis näita, kuidas käib pidurdamine. Kitsal tee. Nägi. No, jalad vahel, voot. Pidurda. Väga õige. Nüüd nendest mööda ja siis keera kohe alla. Nüüd keera alla, jah. Eh? Lähme aga. Sul on tee selge. Väga hästi. Täna sai kukugi igavaks läheb juba asi. Tubli. Väga ilusti läheb. Ootad, lase kiirem hooga, ära lase hoogu liiga maha pidurda. Muidu sa jääd seisma. Aha. No näed. Sa tead juba, mis pead tegema. Kiirlaskuja. Suu saad tudise, ma saad nii kurratu käebla praegu paneks. Kurrat, võiks kisa terve mängi täis. Näeb ka, mida sa siin mäe peal õpid. Kui nad ei teagi keegi, kus sa siin teed mäe. Laase aga otse nüüd, et me saaksime liftide nii kohe otse välja. Ta on auge. Tubli. Ta ei kukkunud ühtegi korda. Ah, pidurda seis. Tubli. Oled ikka vahva küll. Nii, näita, kuidas see asi käib sealt läbi. Läks. No. Lahti on ikka, ei põrrega edasi. Tule siis tagasi. Näe, läks. Sa olid ise nagu nõrgast, et sa ei saanud enam jõudu. Anna kepid vastu. Palun. Nii. Lähme aga nüüd. Lähme nüüd tema alla. Vaata ise nüüd seda, istu ise vastu. Istu. Tubli. Aba. Ootame natuke, ootame natuke. Nii. Kõigepealt vastu. Sa ei kukku mitte ühtegi korda. Ma tean. Ma pean sulle kangemad mäed vaatama juba. Miks? No kuule, mis sõit see on, kui perseliga ei käi? Oi, peab põli. Nii Robertsit ei tohi rääkida. Sul läheb nii libedalt see asi, et ainult jalad ei ulata hoidja peale sul. Oota. Sinu rib... Ah, nüüd ulatad, aga siis sa oled väga tagumikuga siin ääre peal ära niistu. Sul on niimoodi mugavist. Ja nii ruttu me sõitsemegi ülevalt alla. Ja ei mingesuguseid probleeme. Jah. Ja ei kukku
mitte kordagi. Kas sa filmid või? Jah. Siis, seda me siin lihti juba räägimegi. Kuuleks kommi tahad? Lutsukat? Jaa. Teeme lutsuka rea. Jah. Okei. Mida? Pane ilusti need käed läbi sealt. Nii, mäki ootab me.